Etan title in ad ej ba, etan title in ad ej Jerbal, Jerbal eo Ri. Jerbal eo Ri.